hvað er þetta svo nefnd? Þetta er hrefna, svo er þetta hérna kartflumús, sykraðar hesselnetur, sultaðar laukur, svo erum við með svona hesselnetu, púður yfir. Og svo erum við með hérna hrefnusteik og hún er hérna á grilli. Það er að klart. Elsku hjarta mitt. Er það sannig? Yndisleg. Þetta er góð. Þetta er góð. Nei, kjöldu.